Arsenal supposed to sack Arteta. Arteta cannot support being Arsenal coach. Well, Arteta cannot deliver any single thing to Arsenal. Actually, I don't know. Arsenal just need to step up their game. They really need to step up their game because the competition dey get tougher. If you check the title of this year's EPL, they say new season, next level. And the way I dey see am, na only Arsenal be the team now wey never go the next level. They still dey their former level, and e dey really, really affect them. They really need to step up their game. So wetin they need to do to step up their game? Ah man, e go choke for them o, because starting from, I know say the coach dey do a good job, but I think he need to really strengthen the teams with more quality players. The Arsenal coach dey do good job. He dey try, he dey try. In formation dey okay, na just say the players no really fit execute the job well. You get, the team wey they dey face right now, EPL, man, na team for strong men. If you are not a strong man, man, e go choke you for neck. And Arsenal right now, they need strong men to fit face up. So if they wan sign player, which player they go fit sign? Ah, they need sign like 25 players, so they need sell everybody, sign new full team right now before they go fit make am. If they continue like this, they'll go Championship. I no dey surprised, sha. I expect am, but I no expect say e go reach five. But the way they take play today sef, even from the formation, e dey very shameful, over shameful. So wetin Arsenal need to do now to improve this team? Omo, proper rebuild. Like, sha, the squad actually get good players o, but I no trust the manager, the formation and the pattern wey he dey use. He no really get pattern sef. Because today sef, even the formation wey he use, as even come here come defend. Why you go come here come defend? Normally, they play with normal formation, you come here come defend, and you come concede five. So they really need new coach, sha. And Which coach? Which coach they fit bring? I no really know. That one na for them to find out. I no really know. Because even their board sef no even dey serious. Their board no even, I no even sure say the owners even dey interested in football sef. Because the way the things dey even go sef, he no even dey talk anything about the football. Nothing concern am about, na only money he come for. So the board sef dey at fault. The other time you been talk say Arsenal go win Man City by 3-0. But like this now, the match come red o, e choke for you. You know that is football. You know that football is black and white. You know that the thing that you dey think, the thing that you will get, no be that the result. But now Arsenal that they don die now. That is why. Arsenal don die. They don die because now even Arteta himself he don confuse. So he don't know how they, as he keep the big, big, big players on top of bench. Even Pepe himself, he never put inside there. So Arsenal don die now. They'll go for Division 3, no be Division 1 myself. So wetin Arsenal fit do now to save themselves? So and to buy players. If they sell, maybe they sell the Arsenal for big players and remove those management, pursue them all. If they sack them all, I think something will change for Arsenal.